Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain, gom asó buli acá gorómar. Yián tó uggúa Malaysiar zibá Free Malaysia buli hoiyóre channel asé, ibár torfóttun uggúa editore article leikké ziín Rohingya koum Malaysia asé inor babote. Ar military torfóttun ziín zulum gorér inor babote poting goríyore hoiyé dé híanoré dahá giyé. Zibá NST lidar ókkol asé, ehón soledde hókumotor lidar ziín asé, itarar torfóttun refugee-r babote insaniyoti hátere hás goríyore báfi sonnán becá beci zoruri, héen hoiyóre ibár torfóttun hoiyé. Ar Rohingya koum hoóde híin hondilla zulumottún, hondilla jan basaiyóre aiccé dé inor babote báfa foribó buli hoi hókumotore kessú mocora ókkol ar tor torika ókkol ar insanore hon torika loiyóre taalukat gorí dé inor babote leikké dé híinore interest gorí onorar muntu añí házir goríyum buli acá gorí. Yián ekkán asan no, refugee-re manage gorón Malaysiar mazé, kiyólla hoilé Malaysia hoóde hían cóñr ekkán kuduroti source ókkol uçédde ekkán hom income ódde ekkán dec, beggúne zane Malaysiaye Rohingya koumolla refugee-lla buliyóre aró bálai ókkol goríbar rasta becá beci asé, inore añí dahái diyum buli hoi hoi. Hár ekzone zane beggúnottún báfa foribó dé insani rasta loi, insan hísafe. Goto háftar mazé 528 zon foijjonto Rohingya ziín immigration detention center deport in Sungai Bakap Kedah buli hoiyóre asé dé híanottún dáiye dé híinot, híinor babote hoiyúm ki honókkán hoibár rasta nái, tará kiyólla dar goidé. Tarár muckilat ki, tarár sukór faní ki, inore añárattún rahám dilor sáte Allaré báfi buzá foribó. Ar tará honnín, tará hondilla zindigi ókkol dikké dé, hondilla zamor mazé tará ziyólhánar mazé asé dé, inore ki buzáiyo? Héndilla tará héçe hodin táibo, ho bosór táibo, yiánor edda fata nái dé. Héndilla zagattún tará azad óibolla kucíc goijjé dé. Héndilla hodún insanor mojbur ókkolor halotor babote saá dóite gile insanor hátere saá foribó. Ehón añára sual gorír pablike Malaysiar hókumotore, honóggua maincé endilla zulum háiyore aiccé dé híanolla endilla zulumor mazé saf di asé, inottún dáibolla kucíc gorí dé. Kiyólla hoilé tará nizor górbari, zaga zomin, doulot beggín háraiyore, ikká jan basaiyore aiccé dé hían añárattún saá foribó. Tará murder ókkol dikké, baade kotol am dikké, tarár góror mazé héndilla dekédde híanolla aró óttun ziín pablik ókkol asé, inor matá hári giyé goi, ar tarár uore military ruling fori giyé goi. Hotodin foijjonto Arkanor mazé, Bormar bútore zulum ókkol solibó dé yián hoi no fari. Héndilla hom income asé dé decor kotár mazé insani hátere refugee ókkolore sára don hono mani no, kintu añára taráre diyum loiyum yiánore báfi no fariyum, cúde Allar hátere taráre modot goríyum yiánore báfi fariyum. Kiyólla zero sum game yiánor mazé hoi no fari, kintu sóiyi ekkán dil tákede óite gile taráre demak loi siyasot loi báfi no faribó, dilor sáte báfa foribó, insanor hátere imanor jozba loi. Ar hítarare hon torika loiyóre mabela iín tarálla buliyóre gorí faribó Malaysiar hókumote héen goiyóre híbar torfóttun tinnán foijjonto proposal diyé editoror torfóttun. Ek lombor mazé ítarare saá dóite gile añárar torfóttun ziín niki furan báfa asé, furan báfa iín félai diya foribó, añára taráre théli dibar. Ar tarár ziín niki program UNHCR or asé, iínore haçi di, Malaysiat mari din Rohingya koum refugee ókkol asé, ítarare Home Ministry office ottún through goríyore gorá foribó, ítarar monca mozin gorí no faribó hoóde yiánore ek lombor mar cancel gorá foribó. Ói tará detention center ottu dai óiye de tará kintu criminal no, tará zulum háiya uggúa koum, ar tará héndilla daibolla no saibó, nizor fet falibolla, nizor maa boinaindóre kessú dibolla kucíc goríbo de. Edda gottún saá dói dói gile, yián ekkán goromor nan zoruri no, taráre goromot dói dói gile taráre yián ekkán golti óibo, insani hátere tarár uzu bafo, insaniyotor bafa bafi zo. Ar Rohingya koum Bormar mare táki no faredde híyanolla Malaysiar uzu aiyédde, náki Malaysia hoóde híyan Bormattún aró tuañgor de híyanolla aiyédde no, Borma hoóde híyan Malaysiattún aró tuañgor, Malaysia mare Bormat táki no faredde híyanolla aiyédde, yiánottú ekkán fact aiyédde, añárattún taráre kobul gorá foribó. Zetún foijjonto Rohingya ókkolore Bormar hókumote wafes loibolla héndilla halot boni zagói, ítara gosí loi fare de, ítarare hefazot gorí fare de bone, ítarare wafes duñrai do. Tará hámaka kanuni torika loiyóre duñrai di faribá. Ar tará hámica hoóat asé, gór zeçé foran héçe. Yiánore Rohingya koum beggúnottún asé, nizor gór héçe, meçi zeçé, foran héçe buli hoiyóre ítara hámica hoó. Yián óilde ek lombor. Dui lombor mare, zedún niki Rohingya koum asé, refugee asé de hín duniyar trafficker ókkololla ar kessúlla thiañr bank. Refugee hoóde íba oinno sára diyé de hítaralla thiañr bank. Híyanolla taráre borbad no diyó, taráre estemal goró. Hon torika loiyóre foila sáte mare añárattún tarár insaniyoti hátere tarálla buliyóre lekáfora gorí fare de, cíkkata ókkol loi fare de, héndilla rasta ókkol kúli diya foribó, ítara tarár zindigi tará nize baze banai fare de, héndilla tarálla ekkán future banai fare de, ar tará da public asé de ítarar dormiyan mare communication bála goríbar rasta. Arekkán kismotor sáte héndilla ham hínore zin NGO ókkol asé, ítarar torfóttun gorédde dahá zar, kintu hínor mariyó taráttun héndilla cókti, thiañ foicár takot homónor zoriya tará héndilla furafur high levelor mare gorí no farer. Hítarare mozbutir sáte ham goríyore ahéri levelor mare di no farer. Ar hítara beggúnore tákibar tor torika ókkol cíkai no farer. Yiánolla Malaysiar torfóttun hon torika loiyóre tará loiyóre taalukat goríbo ar taráre hon torika loiyóre bair no goríyore taráre Malaysiar iskulor mare lekáfora goríbolla héndilla rasta ókkol gorí dibo, inor babote báfa goríbo. Yián mani taráre iskulor mare lekáfora goitto don, Malaysiar mare tákito don, yiánottú mani endilla no de tará hámica eçé tákibo de endilla no. Yián golot báfa, golot nozoriya. Endilla golot nozoriya ókkol loibar bodola añárar torfóttun taráre endilla toiyar gorá foribó, tará zindigi goríbar maheriyot ókkol endilla goríyore gorí diya foribó, tará muúntu nizor góror mare zaibar cómot mare maher boni zai fare fán, yáto tarár zindigi bála ó fán, tarár sófor bála ó fán, ar tará normal hodún insán boni fare fán, ar skilled refugee ziín asé, hítarare zodi oinno mikká resettlement goródde óite gile dec híanolla yó bála ó fán. Tesara lomborot mare, añárattún hás gorí Malaysiar hókumotottún ziín niki ham hozzo goríbolla ham goróiya ókkol, worker ókkol asé, inor beca beci zorurot bidecitta ham goróiya ókkol. Yiánor mare ziín Rohingya koum asé, inore ki tuáñra hamor mare estemal no gorór? UNHCR or data mutabek 156,110 zon foijjonto Bormar refugee ókkol, héçe bútore Rohingya yó asé, ar mainas 18 bosóror nise 50,000 foijjonto asé. Ehón ziín niki lebar fors asé, iínolla buliyóre Ruáingga koum 1 lak foijjonto tuáñra for. Híinoré cúdu zorurot óiye dé kessú training diya ar hon torika loiyóre ham goríbo, endilla training dibo dé héçe tará kessú goróni ókkol gorí faribó, baade gas gusala laga dé héçe ham gorí faribó, baade factory ókkolot mane ham goríya hísafe rakí faribá. Ar Malaysiar hókumotottún zibá gún ki demak há foré, foicá hóssa gorá foré, dec bidecóttun manúic aníbolla hé decor hókumot loi hotábattára hoóiyoré, héndilla thiañ foicá hósta goríyoré taalukat ókkol baranor muckilat híin gorá noforibó, asanir sáte decór bútore asé dé, iínoré estemal goríyoré nizor decóre manpower ziín asé iínoré ar ham ziín asé iínoré yó barái faribá, ar hóssa yó hóm óibo, ar Ruáingga koum ziín asé iínoré yó ekkán táibar rasta faibó, ar muúntu taráttu wafes za foribó dé gile uggúa profession hísafe nizor decór mazé zai nizor koumoré cíkaibar rasta faibó. Ar Malaysia hókumot hoóde híane insaniyoti torika hondilla de hían Bormaré yó dahái faribó, ar híinottún oinno ekkán dece yó cíki faribó, rasta bonibó buli hoiyóre hoiyé dé yiánoré yó article ibáttun dahá giyé. Ar ziín niki Bormar military ókkol asé, hítara ódode din bodin ódode zulum gorát asé dé yiánoré dahá za. Kiyólla ziín dec bidecóttu átiyar ókkol kiner, iín loiyóre pablik ókkoloré zulum gorér dé yián dahá zar. Yiánolla ziín Raciar kompani ókkol asé, ítara Bormar militaryre átiyar ókkol besa kina gorédde kompani híinoré duniyar torfóttun sanction maribólla buliyóre Raciar kompani híinoré Burma Campaign UK torfóttun dorhas goijjé dé yiánoré ekkán elan nama niyalai dé tún dahá giyé. Ziín Bormar military ókkol asé, hítara Raciattún ziín átiyaror saman ókkol asé, híinor modot ókkol fadde héndilla military ana tíng goronor baade ziín Raciar loiyóre sodori ókkol baade embassy, diplomacy torika ókkol asé dé híin bonno goríyoré lagatar héndilla solat asé. Ar Ukrainor mazé bom ókkol sári diyóre Ukrainian ókkolor janor hótora gorédde híanolla Raciar ziín niki jet plane ókkol asé, héndilla punzengor jet plane ókkol Bormar military yó bisi, Bormar military ar motto pablik ókkolore zulum gorédde híanolla buliyóre Burma Campaign UK torfóttun sanction maribólla dorhas goijjé dé yiánoré dahá giyé. Ar Ukrainore endilla co goríyoré hámla gorédde híanolla buliyóre fosimor dec ókkole Raciare sanction ókkol zendilla maijjé héndilla Bormar mazé yó maronnan zoruri. Ar Raciar torfóttun UN Security Councilor mazé yó Bormar kélaf action lonor mazé rukawot banaiyóre raikké Bormare hefazot gorér. Ar Raciaye hoódde decór bútoror mamela hudúnoré dec bidecóttun goliyóre théngolai donnan honókkada zorurot noó buli hoiyóre hoódde thaim íbar mazé Raciaye arekbar arekkada decór mazé théngolai diyóre zulum gorédde híin ódode zulum híanolla Raciar uore zendilla sanction mara foré, héndilla Bormar military yó mara foré buli hoiyóre elan nama ekkada niyalaiyé dé héttun zana giyé. Kintu Cina, Racia ziín asé, ítara Bormar militaryre support goríyoré nizor faida, nizor sodorire mozbut goríbolla kucíc gorédde yiánoré dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé híanolla beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muntú saito mone hoódde gile YouTube channel subscribe goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.